Улаан-Үдэ хотодо һунгамалнуудай зүблэлэй ээлжээтэ 12-дохи сесси эхилхэеэ байна. Эндэ ямар асуудалнууд зүб шэнги үүсхэгдэхэб, манай хөөрөөн соо харагты. Һунгамалнууд энэ удаа 15 асуудалнууд дээрэ тогтоо. Эгээл шухалань гэхэдэ, Улаан-Үдэ хотын 2024 оной бюджет бэелүүлгэ болоно. Тиигээд бюджет мүнөө хаража байхада, бидэ 20 миллиарда тухай болоно гээшэ мүнгэн ологдоһон болоно. Тиигээд энэ мүнгөө хайшан гээд хуу, мүнгөө хаана олообди, ямар юумэнэй бии болооб гэжэ хараба гээшэ. Үүдэнэймнай олоһон мүнгэн гэхэдэ 7 миллиарда тухай мүнгэн болобо гэжэ хэлэхэ байнаб. Эндэ ехэнхинь хуу манай налогууд болоно гээшэ ааб даа. Неналоговый доход гээшэмнай баһа тэндэ баһа байһан байна, но ехэнхинь хуу налогоор хуу ерэһэн болоно гээшэ ааб даа. Тиигээд жэшээнь хаража байхада, 2019-дэ ажал хэхэ ерэхэдэмнай, манай өөрымнай олоһон мүнгэн гэхэдэ 4 миллиард тухай байдаг байгаа. Мүнөөдэр, мүнөө хаража байхадамнай уже 7 миллиард болоод байна гээб даа. Жэл бүхэндэ ехэ боложол байна, олон боложол байна. Тиигээд энэ ехэ һайн лэ даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Энэ сессиин үшөө нэгэ шухала асуудалнуудай нэгэн гэхэдэ, Улаан-Үдэ хотын хүндэтэ ажаһуугша гэһэн нэрэ зэргэ олгуулга тухай байба. Тиин һунгамалнууд энэ нэрэ зэргэ Пётр Чукреевтэ олгоо. Пётр Александрович бүхы наһаараа энэ манай Улаан хотодо хүдэлөө һэн юм даа, тиигээд лэ ехэ ажал ябуулһан байна, энэ инфраструктура гэнэбди, тиигээд лэ саашаа замминистра социальной защиты населения байна, олон проект бүтээһэн хүн байна һэн юм даа, ехэл бэрхэ хүн, 55 жэл соо хүдэлһэн хүн, тиигээд лэ. Улаан-Үдэ хотын хүндэтэ ажаһуугша гэһэн нэрэ зэргын хажуугаар һунгамалнууд Улаан-Үдэ хотын һунгамалнуудай зүблэлэй хүндэтэ һунгамал гэһэн нэрэ зэргэ тухай мүн лэ хэлсээ. Энэ хоёр хүнүүд хоёр гээшэ, Валерий Павлович Ямагаров болоно гээшэ и Александр Шичеринчеев болоно. Эдэ хоёрнай гурбадахи, дүрбэдэхи, табадахи, зургаадахи созывта ажал ябуулһан болоно гэжэ. Иимэ хүнүүднай хоёр лэ хүн байна гэжэ. Энээнһээ гадна һунгамалнууд сессиин үшөө нэгэ шухала асуудал 2025 оной муниципальна программануудта оруулха һунгагшадай захяануудай бүридхэл дээрэ тогтоһон байна. Гэбэшье энэ сесси дээрэ һунгамалнууд прогнозный план приватизации гэһэн асуудал баһал хараадаа аба. Эзэнгүй байранууд гэхэдэ, энэ ажал ябуулагдажал байдаг байна. Юундэб гэхэдэ, дээрэһээмнай хуу баһа хэлэжэл байна гээшэ ааб даа. Хүнэй олон үнинэй ажалаа хэдэггүй, юумэ хуу гэрээ али газараа дээшэнь үргэжэ байгаагүй һаань, энээниинь хуу олон жэл соо хаягданхай байхадань, энэ болохогүй гэжэ. Тиигээд энэ ажал хэгдэдэг, манай комитет управления имуществомнай энэ ажал ябуулжа байдаг. Суглаан дээрэ олохон асуудалнууд Улаан-Үдэ хотын һунгамалнуудай зүблэлэй зарим шиидхэбэринүүдтэ хубилалтануудые оруулгада хабаатай байгаа. Иигээд Улаан-Үдэ хотын һунгамалнуудай зүблэлэй ээлжээтэ 12-дохи сесси дүүрэбэ. Удаадахи 13-дахи сесси июль һарада болохо. Владимир Севрюк, Майдар Ямпилов, Буряад ТВ. Буряад орондо Илалтын 80 жэлэй ойдо Эсэгэ ороноо хамгаалагшын жэлдэ зорюулагдаһан янзын хэмжээ ябуулганууд үнгэргэгдэһөөр. Тиин Ивалгын аймагта «Агуу илалта» гэһэн арадай зохёохы уран бүтээлэй уласай наада харалган үнгэрбэ. Мүрысөөнэй хэмжээндэ Ивалга һууринай ажаһуугшад баатарнуудаа дэмжэжэ, «Своих не бросаем» гэһэн үйлэ ябуулга эмхидхэбэ. Тэдэ энэ хуу сейчас акци боложо байна. Ещё манай хүбүүд сейчас на СВО тэндэ, тиигээд энэ акцимнай называется «Своих не бросаем». Ивалгын хүбүүд, юун, хашка сбор, кто наши ребята находятся на СВО, тэрэ хуу суглуулха. Тиигээд тэрэниие хэдэн суглуулба болохонь, юун, помощь нашим ребятам, которые там находятся, в Бурятии, на СВО, тэрээндэ эльгээхэдэ. Мүн лэ эндэ үзэсхэлэн дэлгэгдэжэ, аймагай бүхы зургаан һууринууд эдэбхитэйгээр хабаадаба. Элдэб жэлнүүдэй Илалтын жагсаалнуудай гэрэл зурагууд, Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнда хабаадагшадай бэшэгүүд, дархашуулай бүтээлнүүд гэхэ мэтэ дурадхагданхай. На центральной площади посёлка, села Иволгинск у нас выставка всех наших сельских поселений, волонтёров. Здесь наглядно продемонстрировано, как работают у нас, как бережно сохраняют нашу историческую память о тех, кто сражался на фронтах Великой Отечественной войны, о тех, кто ковал победу в тылу. Очень интересная тематическая выставка. Во всех павильонах у нас представлены исторические портреты. Дайнай үеын сагай юумэнүүдые табяад байнабди даа. Арһа элдэхэ, нооһо ээрэхэ, дулаан бээлэй даа, оймһо даа оёжо, хуу холын фронт эльгээдэг байгаа ха юм даа. Хүнүүд бүдһөө үлдэжэ, дааража ябаагүй бэлэй гэжэ. Энээнһээ гадна «Зүрхэ хүдэлгэмэ» һайхан тоглолто эмхидхэгдэһэн байна. Ленинградай блокада, сэрэгэй аргын газар, эмхидхэгшэд түүхын хөөдэһэн бүхэниие харуулха, хөөрэхэ гэжэ оролдоо. Эгээл ехээр хадуугдамаар юумэн гэхэдэ, концлагерь болоно. Мой номер 29158. Мой номер 45213. И мы хотели показать не только, ну, поднять дух, да, нашего народа, но и всё-таки показать детям, насколько нужно помнить и чтить те годы, те очень трудные годы, как тяжело приходилось тогда и детям того периода, и труженикам тыла. «Агуу илалта» гэһэн арадай зохёохы уран бүтээлэй уласай наада харалган уласаймнай бүхы аймагуудаар үнгэргэгдэхэ. Тон эрхимүүдынь июниин эсэстэ сур харбаан нааданда элирүүлэгдэжэ, илагша болоһон аймагта хахад сая түхэриг барюулагдаха юм. Аяна Санжаева, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Ивалгын аймагһаа. Түби дэлхэй дээрэмнай хододоо амгалан байдал, баяр жаргал мандаг лэ гэжэ Шандали нютагай Гомбожабай Сэрэгма эгэшэ эдэ үдэрнүүдтэ Агынгаа хиид ерэжэ зальбарна. Майн 28-һаа эхи абаһан буянта һара һүзэгшэдэй маани мэгзэмүүдэнь үйлэ 100 000 дахин ехэ болгожо, шэди хүсэ оруулна. Сэрэгма эгэшэ жэл бүри буянта һарада гороо хэжэ, буян үйлэдэдэгби гээд хөөрэнэ. Буянта һарада бултал буянтай, хэрэгтэй, үри хүүгэднай һайн, амгалан байдал тогтожо, булта һайн байг лэ даа гэжэ үреэгээд лэ ябадаг лэ даа. Маани анжахаа бэшэ, юу хэхэ гээшэб даа. Буянта һарын удха шанар манай зохёохы бүлэгтэ Агын дасанай Сэдэб лама тодорхойгоор тайлбарилжа үгэбэ. Тэрэнэй хэлэһээр, энэ һара түрүүшын зунай һара гээд тоологдоно. Майн 28-һаа эхилжэ, июниин 25 болотор үргэлжэлхэ. Урдань үбгэд гааһаяа тоншожо сэбэрлээд, тамхияашье татахаяа сээрлэдэг байгаа һэн гээд ламанар хэлэнэ. Буянта һарамнай гэжэ түүхэдэнь гэхэдэ, нэгэ энэ түрүүшын зунай һарада гэжэ лэ, могой һарада Бурхан багша түрэгдэһэн гэжэ, гэгээрһэн, тиигээд лэ тагаал болоһон гэжэ. Энэ гурбан лэ энэ буянта һара соо болоһон, тиигээд лэ ехэл тэрэл нэгэ буянта гэжэ тэрэ, энэ мүнөө юундэ буянта бэ гэхэдэ, хэһэмнай үйлын хэрэгүүдэмнай һайн шумуушье нэгэ олон дахин үдхэхэнь гэжэ нэрэтэй юм, тэрэнээ буянта гэжэ болоно. Тиигээд буян хуряахада одоол ехэл хүсэтэй, шадалтай буян байха гэжэл. Энэ һара соо анханай манай буддын шажанай зон, буряад зон энэ уулай амиталга үгэхэгүй гэжэ нэгэ нэрэтэй, тиигээд лэ мяха эдихэгүй, архи уухагүй гэжэл, тэрэ бэеэ нарилаад, сэбэрлээд байха гэжэл анханай лэ тиимэл нэгэ ёһотой, заншалтай гэхэ юм гү даа. Буянта һарада хүн бүхэн буян үйлэдэхэ гэжэ оролдодог. Ага тосхоной ажаһуугша Гэрэлма Жамсоева тэрэ тоодо. Бэеэрээ гороо хэжэ буян олохоһоо гадна, зарим зон амиды амитадые хоолуулжа буян хэнэ. Буянта һара тон түрүүн гээшэ һү сайгаа бурхандаа үргөөд лэ, һүүлдэнь ой ошожо шоргоолзонуудые сахараар эдеэлүүлдэг, амтатай юумээр. Тиигээд һүүлээрнь болоо һаань даа Алхана ошожо гороо хэхэ, үгы һаань Агынгаа дасан соо ерэжэ гороо хэхэдэ, үзэлээ һайн байдаг гэжэ һанадаг юм. Сэдьхэлдэ одоо һайн саашанхидаа үри хүүгэдтэ харгыниинь нээлтэтэй, олон зоной хойноһоо үншөө гороо хэхэ, юун, ехэ һайн гэжэ һанадаг юм. Агын тойрогой дасан дугануудаар Манжушри бурханда зорюулагдаһан Даганжаг хурал майн 28-да эхибэ. Июниин 1-һээ 4 болотор ламанар Арьяа-Баалын зунай маани, июниин 10-да Ганжуур уншаха. Монгол литын 15-да Будда бурханай түрэһэн, гэгээрэлдэ, дээдэ түби хүрэһэн үдэр тэмдэглэгдэдэг заншалтай. Энэ үйлэ хэрэгтэ доншод хурал зорюулагданхай. Мянган үргэлэй найр юм гээд ламанар тодорхойлно. Буянта һарада эхилһэн бүхы хэрэгүүд амжалтатай бүтэхэ. Буян хэбэл 100 000 дахин ехэ болохо, харин нүгэл хэбэл баһал 100 000 дахин олошорхо. Сэсэг Сономова, Аюша Далаев, Буряад ТВ, Амитхаша һуурин.